Acá está todo lo que han cortado. Ahí están los palos. Ahora lleva una parte seguro. Acá está todo lo que han cortado. Ahí están los palos. Ahora lleva una parte seguro. Okay. Voy a subir por acá. Por lo que veo unos palos, no me ubico exactamente, pero bueno, vamos a tratar de subir para ver de qué manera se ha dado, qué sé yo. Está un poquito complicado, pero vamos a procurar no caernos. Está bien húmedo esto. Bueno, logramos subir. No sé si esta parte será, para que usted se vaya ubicando. Ahí está la casa de la señora Santos. Por acá hay palos que han bajado.
Desde acá a la altura voy bajando. Aquí se pueden apreciar tablas que se han cortado. Ahora yo no sé si afectan realmente al terreno, no me ubico muy bien, pero aquí están.